Equipo Lusco e Fusco. Colaboramos eficazmente complementándonos, cumplimos cos nosos cargos, estamos satisfeitos dos nosos produtos elaborados, cumprimos os obxectivos. Melloraríamos controlar a impulsividade para falar, respectar o turno de palabra, ter máis en conta a temporización do noso discurso grupal. Como aspectos positivos, estamos satisfechos de haber conocido herramientas TIC y saber aplicarlas para poder trabajar en grupo de forma cómoda y divertida. Además, fuimos capaces de completar los objetivos de trabajo que nos habíamos propuesto y fueron muy buenas también las aportaciones de todos los componentes que nos dieron ideas a los demás. Por el otro lado, creemos que podemos mejorar en dominar más las herramientas para ser más eficaces y en la creatividad, que no sabemos dónde se compra. En cuanto a los logros que conseguimos los TACnautas, está, por ejemplo, el que a pesar de los cambios que tuvimos integrantes, nos mantuvimos durante todo el tiempo bastante integrados y conseguimos crear un grupo bastante homogéneo. Y por otro lado, también pensamos que fuimos capaces de aceptar las ideas de todos los integrantes del grupo y conseguimos unos productos finales que estuvieron bastante bien. Muy bien. En cuanto a los cambios, pues ser más reflexivos y no ser tan impulsivos y, por otro lado, ir cambiando un poco los cargos que tuvimos cada uno de nosotros para ir probando cómo es el ser el coordinador, el ser el ayudante o el ser el secretario. Ya está. Satisfeitas? Pois de ser quen de facer varios traballos cooperativos en pouco tempo sen coñecernos de nada, inda sendo un equipo moi heteroxéneo, por iso de variadas. E se seguíramos traballando neste equipo, que cambiaríamos? Pois inda que volveríamos a traballar xuntas de novo porque estivemos moi a gusto e todas aportamos cousas de valor, sí que notamos que todas tiñamos certo medo a non facelo ben, por inseguridade ao descoñecido. E por iso íbamos máis lentas que o resto dos grupos. Por iso, e porque debatíamos sen parar sobre todas esas dúbidas. Somos o grupo, o equipo, perdón, Pink Ladies, e nós creo que fixemos moi ben e estou terriblemente orgullosa da nosa coordinación, de como puxemos o mellor de cada un de nós para que o equipo funcionase, de como fomos achegando ideas. Bueno, o rap foi maravilloso, non sei que opinan as que organizaron o curso, pero estamos de gañar aí algún certame e temos que mellorar a asistencia e a nosa resiliencia, porque cando saímos de aquí e nos enfrontamos no día a día, nas clases, os medios técnicos, pois de vez en cando costa continuar, pero aquí estamos.